Expressions commonly heard in court. Here are the show cause hearings or the audiencia de representación. First one, to have a criminal record, tener antecedentes penales, to grant interim release, conceder libertad provisional bajo fianza, to release on bail, liberación, libertad bajo compromiso, firmar una promesa, to sign an understanding, firmar una promesa, to appear, comparecer, to show cause why the accused would not be released, demostrar que el acusado no debe ser puesto en libertad, to be taken or brought before a judge, ser llevado ante un juez, to remand in custody, estar en prisión preventiva, to hold a pre-trial detention, detención o custodia prejuicio, to be detained, estar bajo custodia, be held in custody, estar bajo custodia, to be unfit to stand trial, estar incapacitado para ser juzgado, to be in jail or in prison, or to be imprisoned or incarcerated, estar encarcelado o en prisión, to be caught in the act, ser encontrado con las manos en la masa, to be liable to a term of imprisonment, ser condenado a una pena de prisión, to allow the Crown's arguments, los argumentos de la corona son correctos, to set a date for a preliminary inquiry, fijar una fecha para una investigación preliminar, to reside at a fixed address, tener una dirección fija, to secure the appearance of the accused before the court, garantizar el regreso del acusado a la corte, to impose conditions or terms on the accused, imponer condiciones al acusado, the public interest, el interés público, to order that the accused be detained, ordenar la detención del acusado, to dismiss the application for release, rechazar o denegar la solicitud de libertad, to remand the accused for observation, remitir al acusado para que sea observado, to stand trial, asistir al juicio, justified detention, detención justificada, to deposit an amount of money, depositar una cantidad de dinero, an application for review, una solicitud de revisión, an inquiry on detention, una investigación de detención, recognizance with or without sureties, with or without deposit, reconocimiento con the seriousness of the offense, con o sin depósito, la seriedad de la ofensa, jurisdiction of the court, sobre la competencia territorial del tribunal, an arrest warrant endorsed by a judge, una orden de arresto avalada por un juez, attendance by the accused, la presencia o comparecencia del acusado, preponderant evidence, evidencia preponderante, una preponderancia de la evidencia. The judge's discretionary power, la discreción del juez. A promise with conditions, una promesa con condiciones. The probability of conviction, probabilidad de condena. On the primary, secondary, or even tertiary grounds, sobre la base primaria, secundaria o incluso terciaria. Evidence. The evidence can be summed up as follows. Prueba.
La evidencia puede ser resumida de la siguiente manera. The facts are disputed. Los hechos son controvertidos. Briefly, the relevant facts are as follows. Brevemente, los hechos relevantes son los siguientes. The evidence has shown that. Las pruebas han demostrado o establecido. It was shown or proven that it's an established fact that. Se ha establecido que es un hecho. Presentar pruebas. With regard to the circumstances surrounding the commission of the offense, the prosecution has called to the stand Mr. X, who stated that, en cuanto a las circunstancias que giran en torno del caso, la acusación ha llamado al testigo al estrado, que ha declarado que the accused has admitted that, el acusado ha admitido que, having heard all the evidence, habiendo escuchado todas las pruebas, court rulings on evidence. The evidence leads me to conclude that. La evidencia o las pruebas me llevan a concluir que. The evidence as a whole clearly reveals that. Las pruebas como conjunto claramente demuestra que. There is insufficient evidence to conclude in favor of. No hay pruebas suficientes que respaldan la. Court rulings on evidence. Decisiones del tribunal sobre pruebas. I respectfully submit that. Sostengo que. I am firmly convinced that. Creo firmemente que. I believe the prosecution has proven beyond a reasonable doubt all essential elements of the offense with which the accused is charged. Creo que la acusación ha probado más allá de toda duda razonable todos los elementos esenciales del delito del que se acusa al acusado. I believe the prosecution has not. Creo que la fiscalía no lo ha hecho cumplido. I believe the prosecution has not discharged the burden of. Creo que la fiscalía no ha hecho cumplido con la carga de la prueba. Argumentos. The defense states. La defensa afirma que. The defense contends, maintains, or claims that. La defensa argumenta o alega que. The defense has shown. La defensa ha that, demostrado que. O argumentado the defense que. Has suggested or submitted that. La defensa ha sugerido que. The defense's position can be summed up as follows. La posición de la defensa puede ser resumida o puede resumirse de la siguiente manera. La fiscalía ha planteado el hecho the main que ground put forward by the defense is. El principal fundamento de la defensa es el siguiente. This brings us to the defense's main argument, which claims that. Esto nos lleva al argumento principal de la defensa de que. This argument is twofold. First, Mr. X claims that. Este argumento consta de dos partes. En primer lugar, el señor X alega que rulings on arguments, decisiones del tribunal en relación con los alegatos orales. I agree with the defense's argument. Estoy de acuerdo con la defensa de. There is no legal basis for this argument. No hay una base legal para este argumento. The main ground upheld by the court is. La razón principal dada por el tribunal es. This submission has
certain value or worth. Esta tesis tiene cierto mérito. I am allowing the defense's argument. La moción de la defensa fue admitida. The motion is granted. La moción fue admitida o rechazada. Court findings / comments. Conclusiones / comentarios del tribunal. The accused has answered all questions voluntarily, without hesitation and without contradicting. El acusado ha respondido todas las preguntas voluntariamente, sin contradecirse. The version of the facts is plausible or implausible. Esta versión de los hechos es verosímil. This testimony is credible, worthy of being believed. Este testimonio es creíble, digno de ser creído. This testimony contains blatant contradictions. In other words, it is blatantly contradictory. Hay contradicciones flagrantes en este testimonio. The following objections or observations must be made. Las siguientes objeciones o observaciones deben hacerse. It seems obvious to me that. Me parece obvio que. The court appreciates that. El tribunal concluye que y aprecia que. In the case at hand, it is perfectly clear that. En este caso, está perfectamente claro que. It is a fact that. Es un hecho que. It is accepted that. Se reconoce que. It has been established that. Se ha establecido que. There is no doubt in the court's mind. No hay lugar a duda en la mente de la corte. It is a question of credibility. Es una cuestión de credibilidad. Thanks for watching. Court dismissed.